פארוואס קען מען נישט גלייך ווערן אנגענומען? כ'האב געדאווענט, געגאנגען, א ישועה! ניין, כ'ווער נישט אנגענומען. so וואס דארף איך טון? דאווענען נאכאמאל, און דאווענען נאכאמאל. כ'וועל דיר זאגן פארוואס. כ'וועל מסביר זיין רבותי פארוואס. דער רבונו של עולם וויל ווען דו קומסט צו א דאווענען, זאלסטו אנקומען ווי א אומבאהאלפענער. קיינער קען מיך נישט העלפן! איך, נאר דער רבונו של עולם אליינס קען מיר העלפן. בדרך כלל ווען אונז קומען, אונז קומען צו א דאווענען, יא, אונז האבן גלייך פלענער אין קאפ. כ'וויל אויך דאווענען צום אייבערשטן פארשטייט זיך, יא, punch ן דעם card פון תפילה, אבער פארשטייט זיך, איך האב א וועג וויאזוי כ'גיי עס מסדר זיין, מ'גייט רעדן מיט דעם, מ'גייט רעדן מיט דעם שדכן, מ'גייט רעדן מיט דעם עסקן, מ'וועט אריינמישן יענעם, מ'האט א. שוין וואס איז די רבונו של עולם? דו ווערסט נישט געהאלפן. וואס נעמט מיר די צייט? דארפסט דיך כאפן, דו ווייסט, קיינער קען מיך נישט העלפן, ניין ניין ניין, איך בין גוט אין רעדל, גוטן פעקל. און יעדע מאל ווען דו גייסט צו צו דיין נעקסטע תפילה דאווענען, קומסטו מיט אביסל מער הכנעה, און דו הייבסט צו פארשטיין, דו ווייסט, איך מיין אז נאר דער אייבערשטער קען מיר דא העלפן. ביז ס'גייט א קום יענער איינער תפילה וואס דו פארשטייסט, נאר ער קען מיך העלפן, און דעמאלטס קומט א ישועה. ווי לאנג דו רעדסט זיך איין, דו גייסט טון דאס, דו גייסט טון יענץ, ס'גייט געשען, ס'גייט נישט געשען. אונז דארפן עס קענען אריינלייגן אין קאפ, קיינער קען דיך נישט העלפן. דאס האב איך געזאגט, און ליידער די הסתר פנים איז אז ס'זאל זיין פונקט פארקערט. אונזער נסיון איז, כ'האב געדאווענט, ס'איז נישט געגאנגען, נו, אויב אזוי דארף מען טון נאך השתדלות. ניין! אז דו זעסט אז דיין תפילה ווערט נישט נענה, וואס זאגט די גמרא? דאוון נאכאמאל! אדרבה, די נסיון איז דעמאלטס אז דו ביסט גרייט צו דאווענען א דריטע מאל, א פערדע מאל, כ'האב שוין געמאכט פערציג טעג ס'איז נישט געלונגען, אהא, so האסט געלייגט דעם אייבערשטן אויף א stopwatch, רבונו של עולם, פערציג טעג דאס מוז ארבעטן, נו ס'איז אריבער די פערציג טעג און דער אייבערשטער זאגט איך בין נאכנישט גרייט עס צו טון פאר דיר דערווייל, so מ'קען נישט מאכן מיט דיך קיין deal, נו okay, שוין, so ווייס איך ווי איך שטיי מיט דיר. דו טראכסט נישט דער רבונו של עולם וויל יעצט פון דיך נאך אביסל הכנעה, און גיי ווייטער, דאווען ווייטער. וויפיל מענטשן, וויפיל מענטשן זענען געווען גרייט צו דאווענען צום אייבערשטן דעם איין און פערציגסטן טאג? די איין און פערציגסטע טאג, די טאג נאך די פערציג וואס איז אלעס דורכגעפאלן, האסט געמאכט א דאס פערציג טעג, די איין, וויפיל אידן זענען גרייט צו דאווענען דעם איין און פערציגסטן, די צוויי און פערציגסטן, די דריי, לאז נישט אפ, גיי ווייטער. מיר געדענקן סליחות האבן אונז געהאט א פסוק, כדלים וכרשים דפקנו דלתיך, דלתיך דפקנו רחום וחנון, געדענקט איר די פסוק? אזא דאפלטע לשון, ווי ארעמע לייט קלאפן אונז ביי דיין טיר, און ביי דיין טיר האבן אונז געקלאפט, וואס איז די דאפלטע לשון? רבותי, עס דרייט זיך אים א א איד א משולח קומט דא קיין אמעריקע און ער קלאפט אויף טירן, יא, ער קלאפט אויף א טיר, קלאפט אריין, עס עפנט זיך אויף די טיר, יא, טאטע איז אינדערהיים, און אלעמאל די אלע סארטן תירוצים, טאטע האט געזאגט אז נישט אינדערהיים, אדער ווייס איך איינער פון די משולחים האט אריינגעקלאפט אין א טיר, טאטע איז אינדערהיים, ער קומט צוריק, מיין טאטע האט געזאגט אז ער איז שוין אין די pajamas, אה, זייער גוט, געב אהער זיינע הויזן, איך דארף איך דארף האבן די טאש, דאס איז עס. כפנים רבותי, וואס טוט א משולח ווען ער קלאפט אויף א טיר און קיינער ענטפערט נישט? די וואס מען גייט צום נעקסטן טיר, דא דא נישט דא צו וועמען צו רעדן. אבער וואס איז אויב ער קלאפט אויף א טיר, ער איז נישט געקומען סתם קלאפן אויף א random טיר, ער ווייסט ווער וואוינט דא. יא, מען עפנט נישט אויף. נו, וואס טוט מען ווען מען עפנט נישט אויף? גיי צום נעקסטן טיר. ניין! גיי איך קלאפן נאכאמאל. פארוואס? ווייל איך ווייס ווער וואוינט דא. ס'איז נישט פשט, נישט געגאנגען דא, לאמיר גיין צום נעקסטן. ניין, איך האב א ענין דא צו זיין. אונז זאגן פארן הייליגן באשעפער אזוי, אונז זאגן פארן הייליגן באשעפער, כדלים וכרשים דפקנו דלתיך, אונז גיימיר קלאפן דיין טיר. יעצט וואס איז זיין דאס נישט עפענען? דלתיך, קלאפן נאכאמאל. איך האב נישט וואו צו גיין, ס'נישט דא נאך א גאט. איך קען נישט גיין צו א צווייטן, נאר דא קען איך ווערן געהאלפן, איך וועל קלאפן און קלאפן און קלאפן, איך וועל נישט נאכלאזן ביז דא וועט זיך עפענען דעם טיר. און וויפיל איך וועל פילן אז איך האב מער נישט קיין chance, אזויפיל וועל איך מער קלאפן. רבותי רבותי לאמיר זיך געבן א וועק אויף, וואס מער דו זעסט אז דו האסט נישט קיין chance בדרך הטבע, דאס מיינט דו האסט אסאך מער chance בדרך הטבע, ווייל דאס מיינט דו ווערסט נענטער צום אייבערשטן, נענטער צו דער טבע וואס דער אייבערשטער האט געמאכט אז נאר די תפילה וועט עס טון. ס'איז געווען א מעשה אין בני ברק א היפשע פאר יאר צוריק, געווען א איד, לאמיר זאגן ער האט געהייסן ר' משה, קען זיין טאקע אזוי געהייסן, איך ווייס נישט, און דער ר' משה, א איד אין די פופציג יארן, אלעס גייט אים גוט, אלעס גייט וואויל ברוך השם, חתונה געמאכט צוויי דריי קינדער שוין, ויהי היום דער דאקטער רופט אים, און ער זאגט אים, אה, האסט געמאכט א טעסט אפאר וואכן צוריק, יא, ביסט געקומען, איינמאל א יאר מאכט מען א טעסט, זייער גוט, קום אריבער צו מיר אין אפיס, איך דארף אביסל רעדן מיט דיר וועגן דעם, אוי געוואלד און געשריגן, ווען מען הערט די ווערטער, קום צום אפיס פון דעם דאקטער, איך דארף רעדן, איז פחדים, שוין ר' משה האט זיך מחזק געווען, מסתמא מיינט עס גארנישט, ער קומט צום דאקטער און דער דאקטער זאגט אים ליידער די בשורה הלא טובה, אז יא, ליידער, ער איז diagnosed געווארן מיט דעם פעקעלע. דער איד זיצט דארטן פארשטיינערט פארגליווערט אינגאנצן, ער גלייבט נישט ער הערט דא, און דער דאקטער צוביסלעך הייבט מיר אן מסביר זיין וואס וואס זיין נעקסטע תקופה אין לעבן גייט דא אויסזען. פרעגט ער איין מינוט אבער וואס איז מיט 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 לאמיר מאכן treatments, לאמיר רופן טיפולים, וועם וועמען רוף איך? זאגט די דאקטער דו פארשטייסט נישט, דו ווייסט ווי ווייט די מחלה איז ביי דיר? ס'איז נישט פשט אז מ'האט געטראפן עפעס, ס'איז אויסגעשפרייט, ס'איז נישט דא אפילו וואס צו מאכן, ס'איז נישט דא וואס צו טון. איך וואלט דיר מייעץ געווען גיי אהיים, אז דו פילסט אמאל אביסל ווייטאגן קען איך דיר געבן א פיל אביסל צו בארואיגן די ווייטאגן, און לעב דיין לעבן, ווילאנג ס'איז נאך דא און גענדיגט, ס'איז נישטא וואס צו טון. אבער דאקטער, איך מיין עפעס דארף מען דאך טון השתדלות. איך זאג איך בין דיר מסביר ס'נישט דא וואס צו טון, דו פארשטייסט וואס מ'רעדט דא? ווייסט וואסערע הויכע stage ס'איז שוין? ער האט אים מסביר געווען ליידער די גאנצע מצב וואס ס'איז. בקיצור, ער האט פונדעסטוועגן געבעטן די דאקטער טו מיר א טובה געב מיר עפעס א referral ווי מ'קען יא גיין, שוין האט ער אים געגעבן א number פון א דאקטער. רבותי, לאמיר גיין די מעשה צום סוף. די סוף פון די מעשה איז, א יאר און א האלב שפעטער, דער דאקטער זיצט איין טאג אין אפיס, קלאפט אריין די טיר, קומט אריין דער איד קומט אריין מיט א גרויסע שיינע bouquet פון flowers, מיט א גאנצע שיינע poem, א שיינע גראם און שכוח דאקטער, און ער ווייזט אים די לעצטע טעסט וואס ער האט געמאכט אין א שפיטאל, און דער דאקטער גלייבט נישט, ער איז clean, ער איז ריין פון די גאנצע זאך. זאג מיר וואס איז דא געווען? האט ער פארציילט, איך זאג דעם אמת, איך בין אהיימגעקומען יענע טאג, איך האב פארציילט פאר מיין ווייב די גאנצע זאך, ס'איז געווען א גאנצע שאלה יא פארציילן פאר די קינדער נישט פארציילן, פאר די עלטערע האט מען פארציילט, פאר די יונגערע נישט, און איך האב מיך דא, איך האב מחליט געווען דא איין זאך, מען דארף טון עפעס השתדלות, איך וועל פונדעסטוועגן גיין צו דאקטוירים, איך האב אנגעהויבן גיין אביסל פאר treatments, איך האב מיך יעדן טאג פארמאכט פאר צוויי שעה, יעדן טאג, איך בין אויפגעשטאנען אינדערפרי, געגאנגען אין מקווה, כ'האב געדאווענט און נאכדעם האב איך מיך פארמאכט פאר צוויי שעה זאגן תהלים און איך האב יעדן טאג געזאגט פארן הייליגן באשעפער, הייליגער באשעפער איך ווייס אז איך האב נישט קיין chance, איך ווייס איך האב נישט קיין chance, רבונו של עולם דו קענסט עס יא טון, דו קענסט מיך היילן, איך ווייס אז בדרך הטבע קען איך נישט, איך וועל טון אלע זאכן בדרך הטבע וואס מען דארף טון, ער איז גראדע געגאנגען פרעגן זיין רעבין אויך צו זאל טון די treatments מיט יא זאל טון, זאל גיין מיט די געהעריגע מיט די השתדלות וואס מען דארף טון יעדן טאג צוויי שעה, און איך איך בין געגאנגען אויף treatment, ס'האט מיך נאך מער קראנק געמאכט און אלעס, און דא האב איך זוכה געווען און איך האב מיך געהיילט, און איך בין געקומען געבן א שכוח, און דער דאקטער זאגט אים, איך פיל זייער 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 גע touch ט קודם כל פון די מעשה, און דאס אז דו קומסט מיר געבן, אבער איך מיין אז פון אלע דאקטוירים וואס זענען געווען involved אין דיין case די לעצטע יאר און א האלב, בין איך דער לעצטער דאקטער וואס דו דארפסט מיך געבן א bouquet פון בלומען. איך? איך בין געווען דער וואס האט דיך אפגערעדט. זאגט ער, דאקטער וואס פארשטייסטו נישט? דו ביסט די איינציגסטע דאקטער וואס האט מיר געמאכט נאנט צום הייליגן באשעפער. ווען דו זאגסט מיר דעמאלטס אז איך האב chances, ווייס איך נישט וויפיל איך האב געדאווענט. פארוואס בין איך געווארן געהאלפן? ווייל איך האב מיך יעדן טאג פארשלאסן צוויי שעה. שכוח דאקטער נאר וועגן דיר. ווייל דו האסט מיר צוגענומען יעדע chance, האסט מיר צוגענומען יעדע געלעגנהייט, לכבודך בין איך, האב איך געדאווענט און געדאווענט, און איך בין געווארן נאנט צום הייליגן באשעפער און איך האב מיך אויסגעהיילט. רבותי, ווען מען זעט אז מען האט נישט קיין chance, ווען ס'זעט אויס ווען ס'איז טונקל, דעמאלטס ווערסטו נאנט, דעמאלטס ווערסטו נאנט צום הייליגן באשעפער, דעמאלטס איז דער אייבערשטער דארטן. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט.